Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu. Kalougata, e vaka oqo Tevita, au waraki ni ra kaya vei au, tou mai lako ena vale i Jiova. Da dau cabe mai na nona vale na Kalou, e vakaraitaka na noda gadreva ka guta na noda veiwekani vata kei koya me vakavinakataki. Au vakavinavinaka vei kemudou. Bula vinaka Tau Simeli, kei mulu ni vale, vaka kina vei kemudou na duru ni lotu, vinaka vakalevu na veikidavaki. Au vakavinavinaka tiko ena bogi nikua. Kidavaki rau tiko na turaga, na marama veiwatini, rau curu tiko mai na bogi edai. Me vakalougatataki kemudrau tiko na Kalou. Kau nuitaka ni Kalou sa tubera tiko na bula, vakalougatataka tiko, solia tiko na kaukauwa me da cabe ki na nona vale, me da mai rogoca na nona vosa. Au vakavinavinaka saka tiko vei kemuni, kau nuitaka ni ulutaga eda na raica ena bogi edai, dua na ulutaga ena bolea na noda bula me siviraki ka me vakavinakataki sa voleka ni lesu mai na noda Turaga. Au kerea me da masu. Vakarau saka me dovi na madrai oqo. Au sa masu ka kerea na Yalo Tabu. Ni yalovinaka ni tuberi keimami saka kina Jisu na iVakabula. Sa da lakova tiko mai na vica na bogi sa oti na ivalu ni yalewa kei na gata levu. Oqo e volai tiko na Vakatakila wase 12. Dua na ka veivakurabuitaki e raurai mai lomalagi, dua na yalewa. E vakaisulu na matanisiga, vakaisala na vula, na kalokalo, vakaivava ena vula. E taratara me vakasucu ni bukete levu tu. Qai laurai tale, dua na ka e vakurabuitaki, e dua na gata levu. E lako tale ga mai lomalagi. O koya waraka na gone e vakarau vakasucuma na yalewa oqo me kania ka me vakacacana. Qo na ivalu ni lotu. E matata vei keda ni parofisai se na iVola Tabu dau vakayagataka me ivakatakarakara ni nona lotu na Kalou, na yalewa. Da raica na Maciu, e lima na yalewa vuku, lima na yalewa lialia. E vakaraitaka tiko ya na lotu. Na yalewa ena vosa vakaparofisai na lotu. Qo na ivalu ni lotu. Na ivalu ni gata levu vata kei na lotu. Na gata levu na tevoro. Ni dolavi na iVola Tabu ena ivola ni Vakatekivu ena wase e 1. E tukuna na tikina e 1, a sa bulia na lomalagi kei vuravura na Kalou. Cavuka ga na wase, na tikina e 1, basika na tikina e 2, qo na tikina e 2. A sa sega ni vakacokotaki ko vuravura. Na kodisi ni vuravura a sega tu ni vakacokotaki. E a lala tu, a butobuto ena dela ni wasa titobu. Qai rua na ka e yaco. Tomani sobu na tikina e 2 ni tukuna, a yavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Tikina e 3 sa qai vosa, sa kaya na Kalou. Qo e rua na ka. Na vosa ni Kalou, ni tukuna vaqo, sa kaya na Kalou, ya na vosa ni Kalou. O ni rogoca na ka au kaya tiko yani. O ni rogoca tiko kemuni na vosa. Na vosa nei cei? Na noqu vosa. Vaka kina na iVola Tabu e vakaraitaka ni sa kaya na Kalou, kena ibalebale na vosa nei cei? Kalou. O rau na ka e rua oqo. Na Yalo Tabu vata kei na vosa ni Kalou, o rau rau a veibuli. Na vuravura na condition ya, e lala, e butobuto, sega ni vakacokotaki. Na gauna rau sa curu mai kina o rau oqo, ni tikina e 3 e tukuna vaqo, sa qai kaya na Kalou me rarama mai. E eliminate sara ga na butobuto. Na gauna ga e vosa kina na Kalou se na cakacaka ni Yalo Tabu. O rau na rua oqo, kemuni turaga kei na marama, o rau cakava na veibuli. Qo e cata na tevoro. Na tevoro e sega ni taleitaka na ka e rau cakava o rau oqo. Daunisame e vakaraitaka, a nomuni vosa na cava? Na cina ki na yavaqu. Rarama tiko kina na noqu gaunisala. Qo na vosa ni Kalou. Ia na Yalo Tabu. O rau na rua na ka oqo rau veibuli ka rau veivakararamataki tiko. E kaya na tikina e 3 na wase e 1 na ivola ni Vakatekivu, Sa kaya na Kalou me rarama mai. Na rarama e solia na Yalo Tabu, na rarama e solia na vosa ni Kalou. Ia na Yalo Tabu vata kei na vosa ni Kalou, o rau oqo rau veibuli. Rau se cakava tiko ga na cakacaka ya ena gauna oqo. Eda sa mai buli oti na tamata, eda sa raica na vica na bogi sa oti ni sa mai lutu, sa bale. Ia na Kalou sega ni cegu. E recreate-taka tale tiko na tamata ena gauna oqo, e vakavouia tiko. Vakavouia tiko. Ena sala cava? Ena cakacaka ni veiliutaki ni vosa ni Kalou vata kei na cava? Kei na cakacaka ni Yalo Tabu. Ia na ka e cakava tiko na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Kaya na iVola Tabu o Joni, dou sa dau vakasaqara inai, dou sa nanuma dou rawata kina na bula tawamudu, ia na ivola oqo e vakacava? Ni da vakasaqara na bula tawamudu, ena lako ena vosa ni Kalou. Na kena kunei ka rawati na bula tawamudu, eda lako ki na vosa ni Kalou. E tukuni Jisu rawa na veiyalayalati makawa ni bera ni mai basika ena veiyalayalati vou. Me vaka na nodatou ulutaga tou tara tiko mai na vica na bogi sa oti, ena macawa rua kece oqo au na tara tiko. E base tiko ga mai ena ulutaga levu oqo. Na nodrau vala tiko na yalewa vata kei na cava? Kei na gata levu. Oqo na timeline kei vuravura, gauna ni bula kei vuravura. Mai na ivakatekivu me lai yacova na iotioti ni vola na Vakatakila. Au a sa tara oti vei keitou na vica na gauna sa oti na imatai ni ulu ni gata. Koya na gata levu e dabe toka i cake ya, e vitu tiko na uluna. Na nona veisaqasaqa ka valuta tiko na yalewa. Every time the woman exists on earth, na gata levu e tiko me valuti koya. Mai tauyavu na lotu ena ivola ni Vakatekivu. E a na vanua sa cavuikalawa kina na tevoro me laki valu kina. Na ka lai cakava i ke, au a sa tara oti na vica na bogi sa oti. Vakadabera na nona counterfeit religion. Koya na lotu e tiko kina na sega, qai ubi tu ga ena dina me laurai mai. E tiko i loma na lasu. Ia e vakadaberi mai ena wase 3 ena ivola ni Vakatekivu. Sa mai luvata tani o koya na isulu ni yalododonu. Ko na isulu ni veiucui kaya na Kalou. Na gauna sa kacivi Atama kina na Kalou, e Atama, Atama, o sa tiko evei? Au rogoca na domomuni, au qai rere, baleta niu sa cava? Sa yali na isulu ni yalododonu. E luvata na tevoro. E na imatai ni ulu-ni-gata, na nona assignment me lako sobu ina rairai o Iteni, me lai kauta tani na privilege qo mai vua na tamata. Kena ikatolu, qai solia tu mai o koya, biuti mate mai. O biuti mate mai me itokani tu ni tamata me yacova na gauna oqo. E dina qo se sega? Se da veibulu tu ga qo. Eda veibulu tu ga qo. Ya na imatai ni ulu-ni-gata. Ya mai na rairai o Iteni. Rau sa vakatalai kina i tuba na vuda. Sa sega ni rau qualify tale me rau tiko ena loma ni savasava ni matanitu ni Kalou. Rau sa vakatalai i tuba. Na ikarua ni ulu-ni-gata o koya na tara na bogi nikua. Ni oti na waluvu ena gauna nei Noa. E na gauna mai vakadabera kina na tevoro na nona system. Na ivalavala ni nona lotu. Na lotu sa vakaraitaka oti, counterfeit religion. Na lotu e sega ni tiko wale ga kina na dina, e tiko tale ga kina na cava? Na lasu. Na Kalou, o na sega vakadua ni rawa ni raica ni tiko e dua na isoqosoqo lasu. O rawa ni raica na tevoro ni tiko ena isoqosoqo savasava ni lotu. But mo vaqara na Kalou ena vanua e tiko kina na lasu, o na sega vakadua ni kunea kina. Ia na tevoro o koya e rawata ruarua. E tiko ena isoqosoqo ni lasu, e tiko tale ga ena ka dina. Ia na lotu a vakadabera mai ena ivola ni Vakatekivu. Na ikarua ni ulu-ni-gata na nona mai vakadabera na system. Na system nikua sa tu na nona system na tevoro. Tou na qai rogoca na bogi edai. E na nona mai vakadabera na nona system ni lotu na tevoro. Briefly, au vakaraitaka vei iko na vitu na ulu-ni-gata. Mai na iVakatekivu me yacova sara ga na gauna ni bula tawamudu. Qori na imatai ni ulu-ni-gata, na ikarua ni ulu-ni-gata, ni oti na waluvu. Na ikatolu ni ulu-ni-gata, ko au na tara ni bogi ni mataka, ena laki vakarusai Jerusalemi. O cei o Jerusalemi? Na koro ni Kalou. O koya sa tiko na nona koro, nona itikotiko, nona system sa tu rawa. A dabe mai ni oti na waluvu. Sa qai raica o koya ni tiko na koro tale ga ni Kalou. Sa qai laki vakarusa na koro ya. Kila tale vei au, kemuni turaga kei na marama, sega wale ga ni vakama na koro levu o Jerusalemi. Cava soti e cakava? E vakama na koro, e vakama na vale tabu, e kauta na iyaya ni vale tabu, e kauta na tamata ko ra vakarautaki me ra qarava ka cicivaka na lotu ni Kalou ena veitabagauna e muri. Qai kauti ira vakadua i Papiloni, qai lai vakabobulataki ira. E saga vakadua na tevoro me dismantle taka vakadua na system ni Kalou ena vuravura oqo. Ya na ikatolu ni uluigata tou na qai rogoca ena bogi ni mataka. Na ikava ni uluigata oqo, na nona saga o koya me tarova na vakacabo isoro nei Jisu Karisito ena ulunivanua mai Kalivari. E lai saga o koya me tarova, me kakua ni dua na isoro me sorovaki kina na tamata. Ya na ikava ni uluigata. Na ikalima ni uluigata, na nona vakayagataka na ileu lailai me kauta mai na butobuto levu i vuravura ena gauna ni 1260 na yabaki. Na ikaono ni uluigata, ya na nona vakadabera na one world order. One world order, kemuni turaga kei na marama, sa qaravi tiko oqo na kena system ena gauna sara ga tou veitalanoa tu kina oqo. Na ikavitu ni uluigata, o koya e tiko sara i muri. Tiko sara i muri ya, head number 7. Ni oti na yabaki e 1000, sa na qai kau sobu mai na cava? Koro tabu. Ya na iotioti ni ulutaga tou na qai tara ena soqoni ni revival oqo. Na veitaravi tiko yani oqo, na tara tiko yani na ka e cakava na tevoro. E valuta tiko na tevoro ena iotioti ni gauna oqo. Vakadabera tiko mai na nona veivakacalai levu me da vakacalai tiko kina na tamata ena vuravura oqo. Sa vinaka vakalevu. Sa mai tawase na tamata mai vua na Kalou. Eda sa vakadinadinataka ya. Ena Vakatekivu na wase 6, 5 ki na 6, sa tukuna, a sa raica ko Jiova ni sa ka levu na cava? Ni kai vuravura. Io, sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kei na nanuma ni lomana. A sa veivutuni ko Jiova ni a bulia na cava? Na tamata. Gauna sa leqa kina o Ivi kei Atama, sa mai cavuka na isema vua na Kalou kei na tamata. A cavuka sara ga. Na kena cavuka ya e tini sara ka vakaleqa na veiwekani. Na gauna e tarogi kina o Atama, o sa kania na vua ni kau, cava na kena isau? Na yalewa. Sa cavuka na nodrau veiwekani o tagane kei na yalewa. Sa mai vakacacana na tevoro. E? Qo. Sa mai yaco kina na mate. Na bula vakaveitalia kei na bula vakasisila sa yaco. Kaya na tikina e 11 na wase 6. A sa vakasisila ko vuravura ena mata ni Kalou. A sa sinai ena ivalavala kaukauwa ko vuravura. A sa raici vuravura na Kalou ka raica sa vakasisila. Ni sa ka vakasisila na nodra ivalavala na tamata kece ga e vuravura. E dua na vosa e cavuti vakalevu tiko i keri. Na vosa cava? Ni sa dua na ka e vakasisila na mata ni Kalou, a sa ca sara ga. Ia ko na ka e vakasisila na mata ni Kalou, ko na ka eda taleitaka na tamata. Qo. A sa kaya na tamata, na yalewa ko ni a solia me keirau tiko kaya, koya ga sa solia vei au na vua ni kau, kau sa qai kania. Sa mai cavuka na isema ni veiwekani ni tagane vata kei na yalewa, ka vakavuna na ivalavala ca. Sa ca na nodrau veiwekani. Sa vakavuna me vakasisila na ivakarau ni bula ni cava? Tamata i vei? Vuravura. Noda ulutaga levu tiko kaya, ena tautauvata na gauna nei Noa. Ena vaka na gauna nei Noa. Na veiwekani naba tolu, sa mai vakarusai na veika bula kei na manumanu kece ga. Sa tukuna vaqo na Kalou. A sa kaya vei Atama, ni ko a vakarorogo ki na vosa ni watimu, ka sa kania na vua ni kau kau a vakarota vei iko, ka kaya mo kakua ni kania, a sa cudruvi kina na cava? Sa mai leqa na veiwekani ni tamata kei na nature. Sa mai leqa, sa cavuka tale ga. Qori, na veika bula sa mai cavuka vata kei na tamata. Au na vakarusa mai vuravura na tamata kau sa bulia, io na tamata kei na cava? Manumanu, kei na ka sa qasi voli, kei na manumanu vuka, niu sa veivutuni niu sa buli ira. Sa mai leqa sara tale ga na veiwekani ni tamata kei na nature. E cakava taucoko na ivalavala ca. Au a kaya tiko vei kemudou na siga, kevaka o via kila na iVolatabu me matata vei iko, vulica ga vakavinaka na wase 1, wase 2, wase 3 ena ivola ni Vakatekivu. Ni o raica na wase 2, na ka taucoko baleta na noda bula na tamata, na noda matavuvale, na noda lotu, na vanua meda lotu kina, e tiko taucoko ga ena wase 2. ni se bera ni basika na ivalavala ca. Qai lako mai na wase 4 me cici sobu me lai yacova na wase 20 ni vola ni Vakatakila. E sa address-taki kina na vinaka kei na ca, Jisu kei na tevoro. Ia na ka a vakarautaka na Kalou me baleta na tamata, e a biuta sara ga o koya na wase 2. Baleta na wase 1 na veibuli, wase 2 e vakarautaka kina na tamata na ka taucoko baleti koya na tamata me na nona bula ena vuravura oqo. Wase 3 sa basika na vuli. Na parofisai e dusia vei keda na sala ni bula. E kaya na tikina oqo, a sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakacava? A parofisai, ia dou na caka vinaka kevaka dou sa, me vaka ki na cina serau ki na vanua sa butobuto. Na Kalou e sega vakadua ni bau veisau. Kaya na Iperiu na wase 13 tikina e 8, sa i koya koya tiko ga ko Karisito ena siga sa oti, ena siga edaidai, kei na cava? Kaya na ivola ni Vakatakila na wase 1 tikina e 8, sa kaya na Turaga na Kalou, o i au na Alifa kei na Omeka, a ivakatekivu kei na cava? E sega vakadua ni veisau. O koya a bula e liu, o koya e bula edaidai, o koya sara tale ga e bula ena gauna mai muri. Na Kalou e sega vakadua ni veisau. O keda na tamata, ni gauna e veisau kina na gauna eda bula kina, vaka e veisau vata kei na noda itovo kei na noda ivalavala. E sega ni dodonu me vaka kina. Na itovo ga vakaitovotaki keda kina na Kalou vei ira o Ivi kei Atama, sa i koya na itovo ya e maroroi keda mai na Kalou mai na gauna ya, e dodonu me yacova na gauna oqo. Ia sa vu ni leqa oqo. Sa levu na itovo vou eda mai kunea. Ia na iVola Tabu e matata. Ena siga sa oti kei na siga edaidai, ena veisiga mai muri, na Kalou e sega vakadua ni veisau. Kalou e sega vakadua ni veisau. Oqo na Vakatakila na wase 12 na tikina e 4. A sa tu ena mata ni yalewa na cava? Gata levu. Kevaka o yau na yalewa, au qara i ke e vei na gata? Tiko mataqu. Keu sa muvuki vaqo e vei na gata? Veivanua ga e qara kina na lotu ena iotioti ni gauna oqo se na veigauna a tauyavu kina na lotu i vuravura, e tiko kina na tevoro mai matana. Tevoro e sega ni ka buli, e sega ni talanoa buli. O koya e saga me vakadaberi koya ga vakataki koya me kalou. A sa biu tani na gata levu, na gata makawa, na yacana na tevoro, o cei ya? Setani. Kemuni na turaga kei na marama, sa voleka ni mai oti oqo e 6000 na yabaki na nona bula na vuravura ko Setani. What's your age? Your age? 45. I am 74 now. But do you know the age of that person? Satan? He is almost 6,000 years old today. Laveta na ligamu, kena drau yabaki vata. Iko tau, John? Drau yabaki vata? Sa, e qase vakalailai vei iko. Qo rau se bula vata kei Atama. Rau bula vata mai kei Ivi. O rau qo rau sa qele ruarua nikua. Ia o koya? O koya se bula ga. O koya se bula ga. Ena nona yabaki. Matai ni 2000 na yabaki a yacovi Noa. Bula kina o Noa. Vakasamataka, sa vakasisila na bula ni vuravura mai na gauna ni vakatekivu me yacova na gauna e bula tiko kina o Noa, sa vakasisila sara ga na bula ni vuravura. Qai vakasamataka ni bula tu na kedra maliwa e dua na tamata oqo, ni va tu ya na ivakarau ni bula, me qai saga me maintain-taka tu o koya na nona veiwekani vata kei na Kalou. And that is exactly what God is trying to tell you tonight. Eda bula tiko ena iotioti ni gauna, sa vakasisila tale ga na bula ni tamata. Se vakacava? Ia na Kalou e vinakata o iko mo stand out. O iko mo stand out. Mai dabe i ke na ikarua ni ulu-ni-gata, na nona system na tevoro. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Raica oqo na gauna nei Noa. Mai vei Noa, mai vei Atama, me yacovi Noa. Eda raica na ivola ni Vakatekivu oqo. Au sa wilika oti na wase 1, tikina e 2 ki na 3. Sa matata tiko mai ya na vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu. Sa mai yaco na veibuli, sa solia na Kalou na kakana. Instruction taucoko. E dodonu me soli ki na tamata. Me dei tu ki na tamata, o dodonu mo raica na wase 2 na ivola ni Vakatekivu. Ya na vuna au vakaraitaka tiko kina, kevaka o via kila na iVola Tabu taucoko, Vulica vakavinaka ga na wase 1, wase 2, wase 3 na ivola ni Vakatekivu. Ni se bera ni basika na ivalavala ca, sa vakadabera rawa tu na tamata na bula kei na veika taucoko me baleta na tamata ena loma ni wase 2. O na raica na loma ni wase 2 na nomu lotu, lotu cava mo lotu kina. Ena loma ni wase 2, o na raica kina na kakana cava mo kania. Ena loma ni wase 2, na lifestyle ni nomu matavuvale o na raica kina. Na ka taucoko sara ga, na cakacaka mo dodonu mo cakava e tiko taucoko na wase 2. E na iVola Tabu. Sa matata tu vei kedatou ya. Sa mai raica o koya na nona veibuli, tou lia bulia na tamata me itovo ka veicivi vata kei na tamata, vei kei na Kalou. Wase 3 sa basika na leqa. Sa curu mai na ivalavala ca. Okay? Sa qai mai wase 4 sa tukuni, sa bula tu na tamata ni sa cava? Ni sa mai tiko ena loma ni lotu lasu, ni sa mai tauluva na isulu ni yalododonu se na itovo vakalou. Qai bula tu na tamata mai na gauna ya, ni sa mai tauluva na isulu ni yalododonu, sa tubu tiko mai na lotu lasu, ka sa exist tiko mai kina mai na gauna kece ya. Sa rauta me vakacava na bula ni tamata? Me vakasisila. Sa curu tiko mai na gauna ya. Da raica na gauna nei Noa. Vakatekivu na wase 6 kei na wase 7. Tou na vakarau raica yani qo. Au biuta na veitikina Vola Tabu me yacova na gauna tou na qai vakawilika sobu kina. Kaya na tikina e 6 kei na wase 6 tikina e 8 kei na 9. E tamata vakacava o Noa? Tamata yalododonu. Sega ni cala ena itabatamata sa bula kina ko koya. Rau dau lako vata kei na cava? Kei na Kalou ko Noa. Ia na ituvaki ni bula nei Noa ena kedra maliwa na tamata ivalavala ca, ivalavala vakasisila. Me vaka au sa vakaraitaka tu na naba 4 tiko qo. Sa mai yaco na tamata me bula tu vakaveitalia ena loma ni lotu lasu, ni sa mai tauluva na isulu ni yalododonu se na itovo vakalou. Sa bula tu na tamata ni sa luvawale. A sega tu ni dua na ka e maroroi koya. Ia o Noa e dei tu ga ena isulu ni yalododonu. Ena wase 6 na tikina e 8. Ena Vakatekivu na wase 7 na tikina e 1, sa vakaraitaka na Kalou na ka me vakacakava o Noa. Na waqa me taya, na ka taucoko me baleta na nona ilakolako. Sa macala tale ga ena vanua, ena Vakatekivu. Sa mamada tale ga na vanua, sa mai oti na waluvu. Tou na raica yani qo na ka me baleta na bula nei Noa. E ya na vanua e dabe kina na ikarua ni ulu-ni-gata ena Vakatakila 14. Vakasamataka qo na vosa ni Kalou, tukuna vaqo o koya: A sa cakava ko Noa me vaka na ka kece ga a sa cava? Io, sa cakava vaka kina. Au a tara na bogi qo, au vakaraitaka vei keda na bogi na revival. Nomu vakavinakata mo vakabulabulataki, kakua ni beca na vosa ni Kalou. E dua e a beca ka saqata na vosa ni Kalou vakavuna na nona duru masima, o cei qo? Wati Loti. Ia, e volai na ivola i Luke, mo nanuma na wati cei? Ni kau mai ya ki na iotioti ni gauna. Na iotioti ni gauna sa bula kina nikua, e rawa ni yaco vei iko na duru masima vakayalo. Na gauna o na reject-taka kina na vosa ni Kalou. O na wati Loti, na vu ni nona duru masima, e so era dau kaya na vu ni nona raivuki, sega ni baleta na iyau e nanuma. Baleta sara ga na nona coqa ka saqata na vosa ni Kalou. Na instruction a soli, kua ni raivuki. O koya qai raivuki. Na cava na vu ni nona raivuki? It was a deliberate disobedience. A deliberate disobedience on God's words. Sa yaco kina vua me duru masima. Ena rawa ni yaco vei keda na iotioti ni gauna oqo. Noda bula vakalotu ni duru masima. Ka na sega ni qai toso na noda bula vakalotu ena veigauna kece eda reject-taka kina na dina se na savasava ni Kalou. A sa sega tale ga ni lomani ira tiko na kai vuravura makawa. Kaya o Pita oqo. A sa vakabulai Noa ga ka lewe vitu tale ko koya ni sa dau vunautaka na cava? Ka sa luvuci ira na kai vuravura era sa. Isa, kemuni turaga kei na marama, ni rogoci au sara vakavinaka. Tamata ga e vodo ena waqa, na tamata ya e lotu. Koya sega ni vodo ena waqa, sega ni lotu. Qo na iVola Tabu. Ka sa luvuci ira na kai vuravura era sa cava? Vakadeitaka o Paula vei Timoci, Timoci, e sa yaga na lotu ena gauna cava? Bula oqo ka vakauasivi na bula sa cava? E waqa ni veivakaleleci mai na vuravura oqo ki na vuravura ya mo lotu. Ia mo lotu ena lotu ni Kalou. Au sa vakaraitaka oti ke o vaqara na lotu ni Kalou, e tiko na wase e rua. A kena Siga Tabu na ikavitu ni siga. E a na lotu ni Kalou. E a na lotu e dodonu me lotu kina na tamata taucoko. Na ka taucoko baleta na tamata e ologi ka muani koto ga ena wase e rua na ivola ni Vakatekivu. Qai basika mai na wase e tolu sa qai mai exist ka bula i kea e so tale na veimataqali lotu. Me vaka au sa vakaraitaka oti, na lotu counterfeit religion, lotu sega, lotu tale ga e tiko kina na cava? Dina. Era qai mai exist na wase e tolu. But mai na wase e rua, lotu ga ni Kalou. Rogoca vakavinaka. A sa vakamai rau na koro levu o Sotoma kei Komora me dravusa. Ka sa vaqeavutaka ni sa cudruva, a qisia me kedra ivakarau na cava? Ena gauna cava? Na gauna e muri da bula kina oqo, ena rua ga na ibinibini tamata, o koya ga e lotu kei koya e tawa lotu. Ia ni o lotu, mo lotu ena nona lotu na Kalou. Koya na nona lotu na Kalou e tiko na wase e rua. Ke o nanuma mo lako ki na bula tawamudu, o vakatabuya tiko na siga Sunday ka veicalati vata na ikavitu ni siga, iko sega ni lako na bula tawamudu. Baleta na wase e rua e a na gauna ni bula tawamudu. Se bera ni curu na ivalavala ca, rau se bula tawamudu tu o Ivi kei Atama, sa soli vei rau na Siga Tabu ni bula tawamudu. E a na ikavitu ni siga. Qai basika mai na wase e tolu, sa curu mai kea na veimataqali Siga Tabu taucoko. Ko da sa mai vakalelei, vakasesei tu kina na kai vuravura ena iotioti ni gauna oqo. A kedra ivakarau na tawa lotu ena gauna mai muri. A sa vakabulai ko Loti na tamata yalododonu ko koya, ka sa dau rarawa na lomana ena vuku ni nodra ivalavala vakasisila na tamata ivalavala ca. Io, sa tiko na tamata yalododonu ko koya ena kedra maliwa. Ia ni sa raica, sa rogoca, sa vakararawataki na yalona, sa dodonu ena veisiga ena vuku ni nodra ivalavala ca. Vakacava o iko, dau mosi vei iko na bula ivalavala ca e caka tiko na gauna oqo? Me vakataki Loti. O Loti tu na iVola Tabu, e mosi vua na ka kece ya. E mosi vua. Eda raica ni sa mai vakavodo, sa kani rawa ni sega ni dua tale na tamata a vodo, ratou ga na luve i Noa kei na dui watidratou, ka vaka sara tale ga kina kei ira na manumanu. Eratou sa qai qarava tu na cakacaka oqo o ratou na luve i Loti, na luve i Noa. E dua e rawa ni kila vei, dau tukuna vei au, na waqa levu oqo e vica na kena rumu? Vica? Okay, three levels. E taba tolu, but na rumu e vica? Ni o vakarau sobu na rumu, a cava e dau caka ena rumu? Beds, comfortable sleep. Right. Vinaka vakalevu. Ya sara ga na vu ni leqa vei keda na lotu ni Kavitu lesu vakarua mai. Na waqa oqo e vakatakarakarataka na lotu. O raica na lotu era tiko kina na waqa oqo, era sinai kina na cava? The number of rooms in that ark is the total number of every species of animal in the ark. E caka na nodra rumu, na nodra cage. Era vodo tu oqo na manumanu ena gauna era vuku kina se ra ulukau. Wase 3 e tukuna vaqo, a sa lawaki na gata, a cava sa yaco? Genesis, Vakatekivu wase 3 tikina e 1. A sa lawaki na gata, a cava sa yaco? Lialia na cava soti? Era vakavodoki tu oqo na lialia. They need to go into the cage. Kevaka o biuti ira kece ga ena dua ga na rumu, a cava na yaco? Tamani veibosuraki levu era cakava. Na rumu ni waqa me caka kina na veiqaravi. O iratou na tamata e sega ni dua na nodratou rumu. O ratou caka veiqaravi. Qaravi ira tiko na cava? That's exactly what the church should be today. Ia o keitou ni tou sa lotu, tou sa qai nanuma me tou sa mai dabe vakadua. Sa, we now feel comfortable. Sa rauti keitou, sega. Na mandate sa solia oti o Jisu, o koya mo dou qai cava? That is the church. O rau qo ratou qo veiqaravi mai na mataka lailai ki na yakavi. Mataka lailai ki na yakavi. Keitou cakava tiko na veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu. Kei sa mai takasi na waqa, sa tu na drodrolagi, a ivakadinadina ni na sega ni luvuci tale na vuravura. A sa kaya na Kalou vei Noa, na noda vuravura makawa kei na noda vuravura qo, e tiko tale ga na vuravura ena vuravura vou. Mai na vuravura dua ki na vuravura rua e vica eratou bula? Walu. Mai na vuravura qo ki na vuravura vou e vica e bula? E o kila? Au sega ni kila. Ia taro meu tarogi iko, o na bula kina se sega? Tou qo e walu ga na tamata. O ratou mai tekivuna tale na vuravura rua. Na vuravura vou, e lai vica era lai tekivutaka na vuravura ya. Sa kaya tiko na Kalou ni na sega ni luvuci vuravura tale, a cava sa na cakava? Sa na vakama na buka. A luvuci ena wai. Qo, na Yalo Tabu na isulu ni yalododonu. O koya e a dodonu mo vakaisulu tu na isulu ni yalododonu ni bera na waluvu. Ena vaka tale ga kina ni o vakarau lako na buka, mo tokara tale ga na isulu ni yalododonu. Kevaka o na tokara na isulu ni yalododonu, o na sega ni kama. Se dua tale na isulu o rawa ni daramaka i kea mo kua ni kama kina? O ratou na boya, o ratou a curu i loma ni lovo, o ratou sega ni raici Jisu ni tiko i loma. Ka ga ratou kila o ratou ni ratou sega ni kama. Ena iotioti ni gauna oqo ni dau tatara vei keda na leqa, ni yaco e dua na vakacalaka, sa na gauna eda vakabulai mai ka save-taki keda e dua na ka. O Jisu e save-taki iko. Kaya na ivola i Taniela, ena gauna koya ena qai tu cake ko cei? A cava me cakava? Na qai vukei ira na nona tamata ena iotioti ni gauna oqo. But you will never see Michael. But Michael sees you clearly. Dodonu me soli tu ga na bula vei Michael ena veigauna. Qo na 2025. Eda sa voleka tani na bukawaqa. Ni gauna vakarau lako kina na bukawaqa mo vakaisulu ena isulu ni yalododonu. Baleta na isulu ga ni yalododonu e cross-taka rawa na wai qo. Ko a tokara tu o Noa. Vaka kina vei keda na iotioti ni gauna oqo. Dodonu mo tokara na isulu ni yalododonu. E? Sa vakabulai o Noa mai na waluvu. A vakabulai o Loti mai na bukawaqa. Vakacava o yau? Au na bula beka? Digidigi e nomu. Digidigi e nomu, sega ni nei na watimu, e nomu. Au a sa wilika oti e dua na quotation mai vei Mrs White. Sega ni rawa niu qarava tiko na noqu lotu me vinaka, me qai lai curu o Rachel ki na bula tawamudu. O Rachel me qaravi koya, o Rachel na watiqu. O koya me na saga ga na nona ilakolako tale ga ki na bula tawamudu. Dina ga ni keirau biu vata dua na vale, keirau veivuketaka na kena cakacakataki na neirau veiwekani vata kei na Kalou. Sa nuitaka ni na vukei keda tiko ya. Na ikarua ni ulu-ni-gata. O koya oqo the head number two. Sa mai vakaduria na nona lotu na tevoro. E a na ulutaga tou na tara nikua. O iratou na luve i Noa. Eratou lewe tolu. Tou sobu mai na waqa, o cei soti? Semi, o Ame vata kei cei? Ia sa qai vakaraitaka na tikina yani o Ame na tama i cei? Kenani. O ira na kai Kenani qo na tamadra. O Ame. Ko iratou na lewe tolu oqo na luve i Noa, e vakacava? Sa iratou ga na lewe tolu oqo e tawa kina o vuravura taucoko. O Noa kei na watina e sega tale ni qai dua na luvedrau. Me yacova na nodrau takali, nodrau mate yani. Sa iratou ga na gone oqo ratou sa qai lai vakaluveni me vakasinaita na vuravura oqo. Ia, sa ra sobu. A sobu na manumanu, sa sobu na tamata, sa basika na drodrolagi, e veiyalayalati ni Kalou, ratou sa vakacabo isoro, sa mai vosa kina vei iratou na Kalou. A vakacabo isoro tu o Noa, ka vakavinavinaka vua na Kalou ena nodra sa vakabulai mai. Qo. Rau maroroi tamadra o Semi vata kei Jefeta. Sa vakatekivu ko Noa me tamata dau teitei. O koya vegetarian. You vegetarian? So you are on the way following footstep of Noah. Good, eh? Good or bad? You're very healthy. Good. Me, I'm not a vegetarian. But I'm trying to become one. Well, anyway, o Noa sa tekivu me dau teitei. Qai tei o koya e dua na loga ni cava? A sa gunuva o koya na kena waini, a sa cava? Now imagine this. A man who walks with God, A righteous person me qai get drunk. E rawa ya, sega? Simeli, cava nanuma? A? Sa da na vakabauta ga baleta na iVola Tabu, se vakacava? Well, let's look at the words properly. A sa luvu wale tu ena loma ni nona valelaca. Mai na koro, ko sa tiko mai na koro, tiko mai Vanua Levu, sa tiko mai nomu koro, mai na koro. Era sa dau mateni na cauravou. E? Me ra sa mateni, me ra sa olo mai tauni, sa ra lako mai loma ni koro. Era dau luvuluvaca mai. A? Tau, John. Era dau luvu wale mai na tamata ni ra sa mateni. Mai na nomu koro. A? Luvu sote. Ia qo luvuluvu wale sara ga. Luvu wale, sega na sote, sega na tavusese. Era dau cakava, sega? Vinaka vakalevu. A sa kena ibalebale me da dau vakasamataka vakavinaka na vosa e vakayagataka na iVola Tabu. A sa kunea ko Ame na tama i Kenani ni sa luvu wale ko tamana. A sa tukuna vei rau na tuakana kei tautuba. Lako mai o koya vei rau o Semi kei Jefeta. Semi, Jefeta, na cava? O tata. E vakacava o tata? Mai drau lai raica mada. Sa veiciciyaki sara ga vokavoka nei Semi na nona cakacakataka na cava e leqa. Via kila o koya se cava e leqa vei tamadratou. Sa qai vakasamataka o koya ni o koya veisiga lako tiko na farm, lako tiko na farm. Ena vuku ni nona lifestyle, ni o koya vegetarian. E sa sega ni rawata na ka ni manumanu tiko. Sa vinakata o koya me tea na loga ni vaini, sa tea. Sa qai cakacakataka o Semi, o tata e kania mai na vua ni kau qo. O tata e kania mai vakasivia, qai mai davo tu ya. Era dau isulu cava na gauna ya, na gauna nei Noa? Na nodra isulu. A cava era dau dara? Cava? Kuli ni manumanu. Iko raica ni ratou vakakuli ni manumanu tu o ratou o Noa? Iratou sobu. Simeli, iko rawa ni tukuna? Eratou vakaisulu cava na tamata? Mo qai cakacakataka na ka e yaco vei Noa. Na nona lai luvu wale o Noa, na nona kania mai na vua ni kau mai veikau, na nona sa viakana tiko. Vakasamataki iko, ni o dau kania vakasivia na maqo. O lako mai sa vakacava na nomu mai tiko i vale? E vakacava na yagomu? Masa, ni o masa, o davo vakadua. O veivukiyaki. Qai vakasamataka, a isulu cava e dara tiko o koya? Ni o dau dara mo veivukiyaki e loma ni nomu davodavo. Na isulu cava o dau dara, sa na vakavuna nomu luvu wale totolo ni o davo tiko e loma ni davodavo, ni masa na yagomu. Tarusese? Sulu vakatoga. E a na isulu era dau dara. Na wrap around, ena yacana vakavanua levu. Ira dau dara na wrap around lelevu. Mai davo o Noa ena vuku ni masa, veivukiyaki, qai tasere na isulu, qai raici ko Ame, qai lai tukuna vei rau na tuakana. O rau na tuakana qo na nodrau lako mai. Ia ko Semi kei Jefeta, rau sa taura e dua na cava? A rau sa tauca e dakudrau, ka lako vakanadaku, ka ubia na luvawale i tamadrau, a sa rai ki muri na matadrau, a rau sa sega ni kunea na luvawale nei cei? Ia. Rau sa qai cakava qo. Rau lai raica na sakasaga, rau sa kila sa leqa tu o tata. Baleta na wrap around levu ya sa tasere. Rau sa qai laki ubia na tamadrau. Kea sara ga, qai yadra mai o Noa, sa qai tukuna vei iratou na ka me baleti iratou. Qo, Jefeta, tauyavutaki ira kai Europe, Asia Minor, o Esia, o Semi, o Aferika, o cei? O Ame. Qo ga na vanua tou dui se kina. Rogoca. A sa yadra ko Noa mai na nona mateni. A sa kila na ka sa cakava vua ko koya sa gone vei iratou na luvena. A sa kaya, ena cudruvi ko cei? Ena kaisi botoboto vei ira na wekana. Na vosa kaisi botoboto, ena vosa vakaperitania, men of low degree, or common people. Ena King James Version, kei na New, na translation, tukuna vaqo, a servant of servant. O koya cava? Servant of servant. E vica na nona servant? e rua. Baleta rau tiko na tuakana. E servant ruarua vei rau. A dua na ka vakaloloma, se vakacava? Orait, e a na ka baleti koya. Baleti Ame. E kai si botoboto. A servant of servant. E a na ka biu vei koya kei ira kece ga na nona kawa. A sa ka tale. Sa vakavinavinakataki ko cei? Ko cei? Jiova. E cava o Jiova? Na Kalou nei cei? Vei iratou na gone qo, e dua ga vei iratou e vakalou. E vakalou qo o Semi. Ia ko Kenani me nona cava? Sa mai dua o koya na nona servant, sa servant vakadua vei Semi o Ame. Me vakalevutaki Jefeca na cava? Ia ena tiko ena vale i Semi ko, ia me nona tamata tale ga ko cei? Sa raica? O ratou na tolu qo, qo na vanua ratou sa dui tawase kina na vuravura qo. Ratou sa dui kauta tu na veika kece qo. O Semi ena kai si botoboto. Ni vosoti au. O Ame ena kai si botoboto. O Semi o koya e vakalou. O Jefeca ena kune ena vale nei Semi. Kune ena vale nei Semi. Tou raica na kawa qo. Mai vei Noa ki vei Semi. O ira kece na kawa nei Semi ko ira tu ki lomadonu. O ratou na kawa nei Ame ko ratou mai sana qo. E? O ratou na kawa nei Jefeca ko ira sana nia. Raici Isireli, e basika mai na kawa nei cei o Isireli? Vei iratou na le tolu qo. Semi. Baleta e tukuna na iVolatabu o Semi, o koya e vakalou. E tiko na nona Kalou. Ni o wilika sobu na wase e 10, o na qai raica mai na kawa qo. E basika sara mai kina o Eparama, na luvedrau vata kei Sera o Aisake, o Aisake na luvena o Jekope, o Jekope na luvena o cei? O Isireli, o koya na dau vakatoka tu o ira na tamata ni cava? Ni Kalou. Qo. Basika kina o Iso, o ira kai Arapea, o ni bogi ni mataka. Oi, siga Vakaraubuka beka au na tara na ulutaga ya. Na ka me baleti ira na kai Arapea. Na kawa vakaIsimeli, kei ira na kawa na luve i Ketura. Tou na qai raica na bogi ya. Qo, o ira kece era vakalou vei Jiova. O ratou na kawa ya na Isireli. O ira na kawa mai vei cei? Vei Semi. Qori tale e dua na kena iyaloyalo. Semi, o ira kece qo. Jefeca, o ira i loma. O Ame, o ira kece ya. Basika tiko mai vei Ame e dua na cauravou na yacana o Nimiroti. Sa raica ni volai toka o Nimiroti? Okei. Nanuma sara tiko mai cake qo. O Semi taudua e vakalou. E kune na vale nei Semi o cei? Jefeca. Ia o Ame? O koya servant. E qaravi rau ruarua tiko. Orait, au sobu. Eparama qo na nona family tree. Mai vei Noa. Sa matata tu mai ya. Qo tale. Okei. Qo, tou raici Nimiroti mada. O Nimiroti na kawa mai vei cei? Vei Ame. Sa matata tiko ni o Semi e vakalou. E rau sa tu vata o Semi vata kei cei? Jefeca. Orait, sa vinaka. Rogoca na iVola Tabu. Ia na luve i Ame ko Kusa, kei Misiraimi, kei Futi, kei Kenani. Ia na luve i Kusa ko Sepa, kei Avila, kei Sapita, kei Reama, kei Sapiteka. Ia na luve i Reama ko Sepa, kei Titana. A sa sucu ko Nimiroti na luve i cei? Na ikava ni tabatamata mai vei Noa. Noa, Ame, Kusa, o cei sara? Nimiroti. A sa vakatekivu ko koya na tamata kaukauwa e vuravura. A sa yaco ko koya na tamata gumatua ena mata i Jiova. Ena dau vakasasa manumanu yava e vica. O koya sa dau kainaki kina, sa vakataki Nimiroti ko koya na tamata gumatua ena mata i Jiova. Ena dau vakasasa manumanu yava e va. E vica na taledi lelevu e tiko vua na turaga qo. Tara rawa? Kei o koya ka mai vei iratou na le tolu qo. O ratou na le tolu qo, ko ratou a veivuke vei Noa na kena ta na waqa. Kena bale na building experience e tiko vua. Dina? Koya e architect. O koya e builder. Ia, o ratou na tamadratou, eratou dau qaravi ira manumanu ena loma ni waqa. Kena ibalebale o ratou na tamadratou, ratou kila vinaka na vosa vakacava? Vakamanumanu. Na ka kece, na skills kece sa tiko qo vua. Ko na tamata qo. Toso sobu. Qori, koya na luve i Kusa, o Kusa na luve i Nimiroti. A ni vosoti au, o Nimiroti na tamana o Kusa. Ia na itekivu ni nona matanitu o cei? Na itekivu ni nona matanitu o Nimiroti o Pepeli, kei Reki, kei Akata, kei Kaline, ena vanua ko Saina. Sa lako tani yani ko koya mai na vanua koya ki Asiria. A sa tara na koro ko Ninive, kei na koro ko Riopoci, kei Keka, kei Kela, kei Risini, ena macawa i Ninive kei Kela. Koya na koro levu. Dau tara koro, e architect. Baleta e tiko vua na kena dra. A tara rawa? Na skills kece qo e tiko taucoko vua na turaga qo. Kei rogoca na ka sa qai cakava. A sa gusu vata ko vuravura taucoko, sega ni se ra tawase. Se vakacava tu? Gusu vata. Globalism, globalization. Dua ga na vosa. A sa dua vata ga na kena vosa. A sa yaco ni ra sa lako vata ga ki na tu i cake, era sa kunea e dua na buca mai na vanua ko Saina, a ra sa tiko kina. A ra sa vaikaya ka vakataki ira, tou ia mada, tou cakava e dua na cava? Ka tuvana vakavinaka. Ka sa isosomi ni vatu na vatu buli. Ka sa isosomi ni lase na qele dregadregata. O cei sa plan qo? Nimiroti. Baleta o koya e architect. Me ra sa tara e dua na cava? Dua na vale. A ra sa kaya, tou ia mada, tou tara e dua na noda koro. Ka dua na vale cecere. Me yacovi lomalagi na delana. Tou cakava me cava? De sa da dui vakasavi yani ena dela i vuravura taucoko. Rogoci au sara vakavinaka. Na gauna sa yadra mai kina o Noa mai na nona mateni, sa vosa vei iratou na luvena, sa tukuna o koya me ratou dui lako me tawani vuravura. O La na turaga o qai vakasoqoni ira vata tu ga me ra tu vata tu ga. Me ra kua ni tatawasewase. Se dua vata tu ga na nodra vosa. Sa tekivu me veicoqacoqa kei na vosa nei tamana, sei tukana, se na instruction mai vua na Kalou. Sa tekivu saqata o Nimiroti. Mai na nona intention na Kalou me ra tawani o vuravura, o koya sa qai cava? Vakasoqoni ira vata mai me ra dua vata tiko ga. Vakasamataka na ka sa yaco tiko i vuravura nikua. Ni sa sagai o vuravura me vakacava? Dua vata mai. Go under the same system. Rogoca, de sa da dui vakasavi yani, e kila o koya ni saqata tiko na Kalou, e sega ni taleitaka na Kalou na ka qo, a cava na qai caka vei ira? Era na vakasavi. Kila tiko o koya, de da dui vakasavi yani. E kila tiko o koya ni na yaco na veivakasavi. E kila tiko o koya ni saqata tiko na cava? Saqata tiko na Kalou. Ia o rau na rua sega. O rau, o Semi, e tu ga ena nona itutu baleta ni o koya e dua tiko na nona Kalou. O Jefeca e kune na nona vale. Ia o La na turaga qo, e veisaqasaqa sara tu ga vakalevu. Qo, a sa lako sobu ko Jiova me raica na koro kei na vale cecere era tara na tamata. A sa kaya ko Jiova, raica, sa dua vata ga ko ira na cava? Era sa dua vata. Vakasamataka na ka e caka tiko na iotioti ni gauna oqo. Sagai tiko me vakacava o vuravura? Sa yaco tiko nikua? Exactly. Qo sara ga na ka e yaco mai na gauna ya. Kena itekitekivu qo. A sa dua vata ga na vosa vei ira kece ga. A ra sa vakatekivu ni kitaka na ka oqo. Ia ena qai sega e dua na ka me tarovi ira era sa na kita. Tou ia mada, tou lako sobu, ka vakacava? Na nodra vosa me ra kakua kina ni veikilai vosa. A qai yaco ya. A qai mai tu vakadua tu na tara vale levu. Kevaka e sega, e tukuna na iVola Tabu, tukuna sara ga na Kalou, me dua na ka me lai caka. Kevaka e sega, tou gade tu ke cabe cake mai na vale qori. E? Me dua na ka me lai caka. A nodra toso mai qori na yaco dina mai ke. A qai vakasesea kina na nodra vosa. E a na root word ni vosa na Pepeli, na Papiloni, na sese. Right. Tou ia mada, tou lako sobu ka vakasesea na nodra cava? O Pepeli, na sese. me ra kakua kina ni veikilai vosa. A sa dui vakasevi ira kina mai ko Jiova ki na dela i vuravura taucoko. Na imatai ni instruction a soli vei iratou na gone me ratou taura na nodratou wasewase me ratou cava? Me ratou lako, lako vakavinaka. Ia oqo cava sa caka vei ira? Era sa vakasavi. Vakasamataki rau o Ivi kei Atama. Na nodrau vakalougatataki tu ni tiko ena loma ni were o Iteni. Na gauna ga rau sa bale kina, e rau sa vakacava? Rau vakasavi tani. Na iVola Tabu e vakaraitaka sara na vosa oqo, vakasavi. A sa vakasavi rau na Kalou. Kemuni turaga kei na marama, na Kalou se rawa tu ga ni veivakasavi nikua. Se rawa tu ga ni vakasavi iko kevaka e sega ni raica o koya ni o laini vata kei na nona ituvatuva. Ke o sa sega ni laini vata kei na nona ituvatuva, expect-taka dua na gauna o iko na vakasavi. A ra sa cegu ni tara na koro, o koya sa vakatokai kina na yacana ko Pepeli, ni sa vakasesea mai kea na vosa ni vuravura taucoko ko Jiova. A sa dui vakasevi ira mai kina ko Jiova ki vei? Sa ra qai lako vakavosa vata me ra qai lai tauyavutaki vuravura. Tou raici mada i turaga oqo, o Nimiroti kei Semiramisi na watina. E vakaraitaka na Illuminati by Roy Allen Anderson, tabana e 40 ki na 41. Oqo na ka e kau mai kina. Koya na imatai ni cava? O Semiramisi na imatai ni cava? Ranadi. Raica na iVola Tabu. Tou sa qai raica tiko ga na iVola Tabu mai na wase 6, wase 7, wase 8, a taura tiko mai oqo. Sa tou mai veitalanoa tiko na gauna nei Noa. E sa bau digitaka rawa mai na Kalou ena gauna ya e dua na ranadi? A bau digitaka na Kalou e dua na tui? E tui ga o koya. Dina? Ia o oqo sa qai mai tauyavutaki ke na tui vata kei na ranadi. E mai tauyavutaka ko na tamata oqo. Ko na tamata oqo e veisaqasaqa vata kei na Kalou. E sega ni vakarogotaka vua na Kalou na ka e vinakata me cakava. Qo, koya na imatai ni tui, koya na imatai ni ranadi, na watina, tamata gumatua ena ka kece ga. E kila na vosa vakamanumanu. Mata i levu ka idinia ka akitaki levu tale ga. E tara na vale levu mai Pepeli ka yaco kina na cava? Sese. E tauyavutaka na nona lotu. Qo sara ga na imatai ni gauna e tauyavutaka kina na nona lotu. E qaravi kina o cei? O Micra. O cei o Micra? Na matanisiga. Qo na itekitekivu ni sun worship. Na root ni Sunday worship. Sa koya sara ga qo. Rogoca, o koya na kena imatai ni bete ni lotu qo, e? O koya tale ga na Pontifex Maximus. Na vosa qo na Pontifex Maximus, e dua e tui ka vakacava? E ruarua na post e tiko vua. O Jisu Karisito na gauna qo e taura tu na itutu vakacava? Vakabete. Na oti na gauna na luvata na itutu vakabete, me sa na qai tara na itutu vakacava? Io, la qo e sega. At the same time, king, priest. Na priest na bete, na tui na king. King, priest. Na Pontifex Maximus. Na Pontifex Maximus, o cei qo e tara tu nikua? Vinaka vakalevu. Na Pope. Sa qai mai mate ni se bera ni rau vakaluveni. Sa qai kaba cake o na ranadi me veiliutaki. Sa dabe rawa na system. Na system na Pontifex Maximus. E dua e tui ka bete tale ga. Sa qai take over na ranadi me tomana sobu na system qo. Rogoca na ka baleti koya. Qo e volai na Illuminati, page 66. Qo na waluvu. Qo Nimiroti, na ka baleti Nimiroti, o koya na imatai ni bete, matai ni tui, qaravi ni kalou o Mithra, ya na sun worship, ko na worship kina paganism. Qo na kena itekivu. Dabe o Pepeli na sese, ya mai Papiloni. Okay? Mate o Nimiroti, cabe cake o Semiramis na ranadi me take over. Me tomana cake na system sa mai tekivuna rau o koya. Qo na ikarua ni uluna. Right, sa veiliutaki na ranadi. Qo na ka e cakava na ranadi. E vunautaka vei ira na tui ni 14 na koro levu ko a tara o Nimiroti na watina, ena gaunisala ni nona veibutakoci kei ira, ni sa tu cake tale o Nimiroti ka sa tiko ena matanisiga. A qai tukuna o koya me qaravi na kalou matanisiga. E cakava oqo na nona moceri ira kece ga na veitui koya ena veibutakoci ka lesu mai na nodrau itikotiko e Pepeli ena vula o Maji, Epereli, Ni sa kunekune e dua na gone. Tukuna vei au na luve i cei ya? E vica na tui? 14 na tui. Sa mai kunekune ka sa buketaka e dua na gone me vula ciwa mai na vula o Maji, Epereli, ka qai laki sucu na vula o cei? Diseba. Na gone era dau vula ciwa, e ke kemuni na marama, e dina? E dua e vula 12 qai sucu? Sega. Ke vula 12 qai sucu mai sa vakumi. Na ka vakasisila e a vosa kina ko Taniela na parofita, ni tukuna vaqo o koya, e dou raica ni sa tu ena vale tabu na ka vakasisila sa dau veivakarusai. Koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. Jeremaia na wase e 7. Na cava dau yaco na month of March, April? Easter. Easter, Easter ya na mate nei Jisu. Dina? Ia qo, sa mate, sa bula, sa basika o Jisu se bera? Qo na paganism. Se bera ni basika mai o Jisu, sa ra cakava tu mai qo. Era qai kauta mai na veivakavuvuli vakapekani qo, me qai mai vakacurumi ki na lotu ena gauna ni lotu vaKarisito. Sa qai mai adoptaka tu na lotu na system qo. E dina? E a sucu o Jisu? Io, sega. E a mate o Jisu? Mate. Vinaka vakalevu. Sucu na Diseba, mate na. So na gauna tou vakananuma na siga ni mate na vula o Maji. So na gauna tou lai vakananuma na vula o Epereli. E dau caka vakacava ya? Because of the moon. Ke full moon end of April, ke full moon end of March, siga ni mate na March. Ke full moon early April, siga ni mate na April. What has the moon do to the death of Christ? Qo ko na ka e tukuni tiko i ke na sese. Na ka eda sa mai vakasesei tu kina na tamata ena iotioti ni gauna oqo. Na iveivakavuvuli e vakasesei keda. Ka da sa mai okata tu me sa dua na ka levu. Kila na cava era sa benefit ena noda, vei keda na Christian? The economic world. E advantage tiko o koya vei ira na Christians. Baleta ni yaco na siga ni mate, e caka dua na kena cava? Lutu sobu. Dina? Lako na siga ni sucu, dua na kena cava? Keda tou tarava, tou binia tu yani qo na ilavo. Tekivu na cakacaka na January. Binia tu na ilavo, binia tu yani, binia tu yani. Yaco mai na gauna ni December, pack na kakana, voli na ka kece qo, da lako sara i vei? Na koro. Dina? E na ka e vakalialiai keda tu kina. Qo na ivakavuvuli sese. But sa adoptaka na lotu me sa nona ivakavuvuli. Kau tukuna tiko na, the second head establish its system on earth. Koya sara ga qo. E? Rogoca qo. Ia ko iko, o Isikeli, o Jeremaia qo. Ia ko iko mo kakua ni masulaki ira na tamata oqo, mo kakua tale ga ni ia ena vukudra na tagi se na masu. Mo kakua tale ga ni ra veimasulaki vei au. Niu sa sega ni rogoci iko. Ko sa sega beka ni raica na ka era sa cakava ena veikoro vakaJuta kei na sala ki na koro ko Jerusalemi? Na cava era cakava na gone? Era sa cabuka na tamadra, era vakarautaka na ovani ni vavavi. Ko ira na yalewa, era sa natuka na madrai droka, na Christmas cake. Me ra cakava na kena keke na ranadi mai vei? Ka ra sa sova na isevu me nuedra na, me ra vakacava? Qo na ka eda vakasei tu kina na kai vuravura. Tau, o iko lai soqo, na lai marautaka na siga ni sucu na Tiseba qo? Kua ni lasu. Kevaka da qai laki cakava ni da sa kila na ka dina, a cava sa yacovi keda? Sese. Eda sa sese tale ga. Au sa vakaraitaka tu vei keda qo na iVolatabu. Sa mai vakaduria na nona lotu na tevoro. Rogoca, ena ikarua ni ulu ni gata. Nimiroti, tamata gumatua, bete, tui tale ga, kalou matanisiga, dabe o Pepeli na sese, mate o Nimiroti sa cabe cake o Semiramis. O Semiramis qai lai vakacuruma mai na cava? Siga ni mate vata kei na cava? Siga ni sucu. Sa i rau oqo na system ni tevoro sa dabe e vuravura nikua. Sa vakalolomataki keda kina na tamata. Sa ra mai advantage na economic world ena noda bula na lotu vaKarisito. Ni lako mai na siga ni mate, dua na kena loot sobu. Lako mai na siga ni sucu, da binia tu mai na noda cakacaka mai na January. Maroroi tu na kena ilavo, bini tiko mai, bini tiko mai. Mai na gauna ni December, oti na cakacaka, cegu, vakacagicagi, voli, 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 vodo na waqa se vodo na lori, i vei sara? Cava tou lai cakava na koro? Pati tiko, pati tiko, pati tiko. A cava ni oti na yabaki, a oti na siga ni vakatawase, lesu tale mai vale. Tara nomu taga, e vica na ka sa vo? Sa ratou lai leqa tale o Prasad vata kei Siu. Kere ilavo, e. Au lako ga qo qai mai sauma tale. Vaveiyaco tiko ga, sega? Ia. Ia na veivakasesei. Ia na sese. Ia na ka sa yaco tiko nikua. Sa dodonu kina vei au e dua na tamata au lotu tiko meu vakasaqara e vei na ka dina. Se vakacava? Qori na ikarua ni ulu ni gata. A sa kaya vei au ko koya, qo na Isikeli wase 8. Mo curu mada, mo raica ka na ka vakasisila ca era sa cakava eke. Au a qai curu kina ka vakaraica, kau sa kunea na yavusa manumanu kece. Sa dau qasi voli kei na manumanu yavaiva vakasisila, kei na nodra matakau kece na mataqali Isireli. Sa volai tu ena lalaga taucoko. A ra sa qarava ko ira na lewe 70 na tagane, era na qase ni mataqali Isireli. Era sa qara cakava na cava? Manumanu. Vakacava, e so era dau vakabauta qo me ra qaravi ira manumanu? O ratou na wekada na Idia era maroroya na cava? Io. Qo na ka vakasisila. O vuravura taucoko sa cakava. E caka qo mai na gauna era tawase kina mai Pepeli, me ra sa lako, era sa kauta tu vata kei ira na veivakavuvuli qo, ka ra lai tauyavutaka ena veivanua duidui era lako kina. Ia e originate vakadua mai Pepeli, mai vei Nimiroti. Sa vakawainimataka mai kea na nodra ka vakavoka, era sa qai lako, era lai cakava taucoko tu. But e tiko ga na nona lotu savasava na Kalou. Sa qai kaya vei au ko koya na Isikeli wase 8, ko sa kunea li ko iko na luve ni tamata na ka era sa dui cakava ko ira na qase ni mataqali cei? Qo ira na kawa nei Semi. Sa ra lai vevei tale na gone qo me ra lai qarava na kalou nei cei? Nimiroti. O Nimiroti e sega ni vakalou. O ratou na Isireli, eratou vakalou, ratou sa biuta na Kalou dina. Ratou sa gole qo. Era sa dui cakava ko ira na qase ni mataqali Isireli na butobuto, na tamata yadua ena nona bure ni nona matakau. Ni ra sa kaya, cava, sa sega ni raici keda ko Jiova, sa biuti vuravura ko Jiova. A sa kaya vei au ko koya, mo baci lesu tale mada mai, mai raica na ka vakasisila vakalevu cake era sa cakava. Sa qai kauti au ko koya ki na matamata ni koro ni vale i Jiova, sa donuya na mata ni tokalau. Ka raica era sa tiko mai kea e so na yalewa era sa tagicaki Tamusi. Sa qai kaya vei au ko koya, ko sa kunea li na ka oqo ko iko na luve ni tamata? Mo baci lesu tale mada mai, mo mai raica na ka vakasisila vakalevu cake era sa cakava ko ira oqo. A sa kauti au ko koya ki na loma ni bai na vale i Jiova, ka raica, sa tiko mai na mata ni vale i Jiova na tadrua ni curucuru kei na icabocabo ni soro. E lewe vica na qase? 25 beka na tagane era sa vakanadaku i vei? Vale i Jiova, ka vakanamata i vei? Ka ra sa cuva ki na cava? Vaka ki vei? Ira na Isireli sa vakanadaku ena vale ni soro, sa ra vakanamata ni cabe mai na matanisiga. Me ra sa vakalou ki na kalou nei cei? Nimiroti. Vakavei sa yaco tu nikua? Sa nuitaka ni sa na vukei keda kina. Ena tadrua ni curucuru kei na icabocabo ni soro e lewe 25 beka na qase na tagane era sa vakanadaku ena vale i Jiova, ka vakanamata ki na tu i cake, ka ra cuva ki na kalou matanisiga. Sa qai kaya vei au ko koya, ko sa kunea li na ka oqo, ko iko na luve ni tamata? Sa ka wale beka vei ira na mataqali i Juta ni ra sa cakava na ka vakasisila era sa cakava tiko eke, ni ra sa vakasinaita na vanua ena ivalavala kaukauwa? Sa raica? A sega ni nodra itovo na Juta na ivalavala kaukauwa, o ira me dodonu me ra vakamalumalumutaki ira vua na Kalou. Ia na ivalavala oqo sa mai basika ena cakacaka ni nodra sa muri cala. A ra sa qai lesu tale me ra mai vakacudrui au, ka raica, era sa kauta na taba ni kau ki na cava? Ucudra. O koya oqo kau sa cakacaka kina ena cudru. O ira na cava era dau cula na matadra? A? O ira na koida. Era qai dau ladeva na isoro, na buka era dau lakova mai ra e caka kina. Oi. Ia ke ra tagi vakadomoilevu ena daligaqu, au na rogoci ira? Sega. Kaya na iVolatabu, au na sega ni rogoci ira. Qo kemuni turaga kei na marama, na system sa yaco tiko i vuravura nikua. Sa mai tauyavutaki me ra sa lotu kina na tamata. Ia na lotu ni Kalou e sa dabe ga mai na wase rua. Kei na kena Siga Tabu, kei na kena ivalavala, kei na kena itovo, kei na ka taucoko baleta na lotu, e tiko ga na wase rua ni ivola ni Vakatekivu. Qo sa qai mai tekivu qori. Na veimataqali kalou sara tiko qo. Ko na cakacaka nei Nimiroti. Na lotu ni vuravura, na matavakabauta vakalotu e 34,000 na duidui ni lotu vaKarisito. A sa cudru vua na yalewa na gata levu ka laki ia na veivala kei ira na kena vo ni nona kawa. O ira era sa vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. E ya ga na ka dina. E ya ga na ka dina. Na tevoro sa tauyavutaka e vuqa sara na system ena vuravura oqo me ra leqa kina na tamata. Rogoca vakavinaka. Ena sasaga ki na bula tawamudu, o na sega ni lako ki na lotu mo vakasaqara na dina, e sega. Baleta na lotu e sega ni dua na dina e tiko vua. Ko na lako ki na iVola Tabu mo raica kina na dina. E ya ga. Ni ko sa kunea na dina, ko na vakasaqara na lotu e vakatavulitaka na dina. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Tiko beka e dua na lotu ni Kalou? Ena dua na bogi au na vosa ena ulutaga oqo. Kevaka e tiko, e tiko i vei na lotu oqo? E dodonu meda na lewena e dua na lotu. Baleta na tamata, dodonu me dau, e bula na tamata ena dau veitauraki. O Ivi vata kei Atama ena veigauna ni murimuri na siga, dau lako mai na Kalou me ratou veitauraki, ia na lotu. Na itovo ni tamata kei na Kalou me rau dau lotu, me rau lotu vata. Na sega ni dua na tamata me tu tu ga me sega tu na nona lotu. Baleta a buli na tamata me dau veitauraki vata kei na Kalou. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, kakua sara ni cala na yalomudou, na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Au sa vakarau mai cava. Takali mada ko lomalagi kei vuravura, ena sega ni takali na vunau e dua na tikina lailai oqo. Ena vakayacori kece ga na ivunau ni Kalou na yavu ni nona matanitu. Kevaka dou sa lomani au, dou cava? Ki na cava? Vinaka vakalevu. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua, ni ra na lewe vuqa era na lako mai, ka ra na vakacavutaki au, ka kaya, o i au na Karisito, ia ka na lewe vuqa era na vakacala. Ena gauna ni oti na waluvu, e dua ga na tamata a instigate-taka mai na kaukauwa oqo me ia na veivakacalai, o Nimiroti. Nikua sa vica? Sa levu. Sa dua na ka na levu ni tamata kei na veivakacalai sa tu nikua. Ia a cakava ga mai o Nimiroti. Mai na ivola ni Vakatekivu, ena imatai ni vuravura ni bera na waluvu, a cakava ga mai na tevoro vei Atama. Sa qai mai vakavuna me leqa tu vakadua na tamata. Sa kaya kina na Kalou, au sa veivutuni niu a bulia na tamata. Au sa na vakarusa na tamata mai na vuravura oqo. Na gauna sara ga e oti kina na vosa, qai raici Noa. Sa sega ni rawa ni qai vosa o koya, tukuna na iVola Tabu, a vosa kau sa tala ena sega ni tale wale. Ena vakayacora mada ga na ka sa talai kina. Sa na rusa ga na vuravura. But for Noah, he has to make a substitute. Me solia vei Noa e dua na ka. Sa qai tukuna o koya vei Noa, Noa, sa na sega ni rawa ni suka na noqu vosa. Vuravura sa na rusa ga. Tamata sa ra na mate ga. Ia o iko, mo ta e dua na waqa mo vodo kina. Kemuni turaga kei na marama, there is an end time church. That is an end time act. Ena iotioti ni gauna oqo. Na end time act, ena iotioti ni gauna oqo. Na nona lotu na Kalou. Rogoca vakavinaka. Sa mai yaco kece na veika kece oqo. Yalododonu oqo. Nikua sa 2025. Jisu sa voleka ni lasu mai. Eda sa volekata na bukawaqa. Na ka vata sara ga e yaco tiko kea ni bera na waluvu. Na vakasisila, na ka kece ya. E sa yaco sara tu ga na gauna oqo ni bera ni yaco mai na bukawaqa. Ia e vakabulai ke o Noa kei iratou na nona family. Vakacava o yau vata kei na noqu family e sana ya. Turaga kei na marama, na bula tawamudu sa waraki iko. A sa vakabulai o Noa mai na waluvu. A sa vakabulai ko Loti mai na bukawaqa. Vakacava beka o yau? Vakacava beka o yau? Na taro oqo eda na qai dui sauma ga vakatamata yadua. A sa vakasisila na bula ni tamata ni bera na waluvu. E sa vakasisila na bula ni tamata ni bera na bukawaqa. Ia e so na tamata era a bula mai na waluvu ki na vuravura rua. Ena masi tiko tale ga e so na tamata era na bula mai na vuravura rua ki na vuravura vou. Au sa nuitaka ni na dua vei ira o iko. Solia nomu bula vei Jisu. Sa voleka me lesu mai. Sa mai dabe oti na system ni tevoro ena vuravura oqo. A dabe tu qo na nona system. Ena ka, na ulutaga tarava au na tara, na nona mai vakarusa na tevoro na system ni Kalou. Ni gauna sa dabe tiko na nona system, qai raica tale o koya ni dua tale ga na ka e tubu tiko oqo, e au na vakarusa tale ga. Ena ikatolu ni ululigata au na tara ena bogi ni mataka. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi, na dina kei na lasu. Ia mo digitaka mada na bula mo bula kina kei na nomu kawa. Vakacava o iko ena bogi edaidai? Ke ko lako mai vua edai, e vakacava, ena ciqomi iko? Jisu ena ciqomi iko. Au via sureti iko. Ia oqo ni da sa kila na cava? Gauna. Sa cava? Sa kena gauna. Kena gauna me da solia vua na Kalou na noda bula. Kena gauna me da solia vua na Kalou na noda bula. Au via sureti iko ena bogi edaidai. Ke o sega tiko ni se vakila na vinaka ni veitauraki vata kei na Kalou, baleta ga ni o sega ni se tovolea mo solia nomu bula vua. Ke tiko i ke e dua na veleti raisi kari totoka, davo ki e mataqu qo. Vakacava kina qo? Kana vinaka na raisi qo? Kana vinaka? Kana vinaka na raisi qo? Vata na kari? Okay. Tiko i ke na mataqali vuanikau totoka taucoko. Very good. Would you like to come and eat? Vakacava nomu tu mai ke, raica mai. E kana vinaka? Vinaka vakalevu. Only and unless you invite Christ into your life, mo tovolea mo drau veitauraki vata, then you know. Sa qai kila na cava na lotu. Au via sureti iko ena bogi nikua, sureti Karisito ki na nomu bula. Kalougata ni soqo mai Kena e Kalili ena gauna ya, baleta ni a sureti o Jisu. A sureti o Jisu ena soqo ni vakamau oqo. Kalougata kina ya. Gauna sa lai leqa kina, leqa na waini, sa cici sara ga o Meri. Yalovinaka, cakava e dua na ka. Kalougata ni da sureti Karisito ena noda bula. Ni o sureti Karisito, o na sureti vata kei koya na veika kece me baleti Jisu. Sega ni o lotu mo qai digitaka ga na ka mo taura ka biuta na kena vakasisema. Na lotu sa vakayalo ka vakacava? Na dina kece, na dina kece e tiko ena iVola Tabu, mo ciqoma ni o sa lotu. Ia ni gauna o sa ciqoma kece kina na dina, me vakacava na nomu lotu? Me vakayalo, me tubu kina na yalo. Kerea meda masu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni vosa. Sa dau vakamacalataki qai rarama. Ni yalovinaka ni vukei keimami ena vuku ni system sa mai dabe rawa tu oqo. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ni rawa vei kemuni mo ni tukuna vei keimami ka sereka mai na nomuni vosa. Me rawa vei keimami, keimami kila na cava na ka dina. Keimami sa ologi tu oqo ena vuku ni veilasutaki kaukauwa. Ia na Kalou ni yalovinaka ni ciqomi keimami ni keimami lesu tale yani vei kemuni. Ni vakalougatataka na nomuni lotu, vakalougatataki ira na nomuni tamata era cabe rawa mai na bogi edai. Me ra qai lesu na Kalou, me ra sa lesu ni ra sa mai raici kemuni ni sa vosa vei keimami. Vakadeitaki keimami vei kemuni ena iotioti ni gauna oqo. Ni vakalougatataka saka tiko na nomuni lotu, Jisu na iVakabula. Emeni. koya e tavi.